Halleluiah. Topa hoih nget in ah, Evangelist ten crusade nitak thumna cih dan in ah, ei zong revival nitak thumna dong tonpih. Topa minthang ta hen. Amah January nitak 1, February nitak 2, March nitak 3 hi ta hi ciam. In ah nitak thumna dong tonpih, Topa minthanna ngah ta hen. Ci ni in ah, nakpi teh lungdam hang ei guai. In ah, nai 7 le minute 14 bang hi ta hi teh mate, den ciang zong Topa an kuang um khawm lai dei teh, thunai nong tam gen kei ni in ah, creative team ten slide hong suahsak pak mai un la. Tuni, diakdiak in ah mate, revival service ah a bang thih thei sia piang poi hi den kei na cih khak vua le zong mate, hong telsiam ing. Bilbel a maw. In ah hong kin hong telsiam ing, no nong telsiam le nong telsiam lo bang no thu ci ni in ah. Tunglam pan hong pai dandan ci ni maw. Hi in ah nakpi teh lungdam vaihawm, ya upa makaite, sia siamahte zong in ah, pawlpi mimal kim Topan thupha hong pia hen. In ah den a teci pannate zong mate phatna i sak mah bang in ah, tu laitak mate leitung khuahun huih nunzia tuamtuam tam in ah, a diakdiak in ah, tu laitak thuthang mahmah mate, galpi thumna khawng piang ding hiam ci a lunghimawh mahmah om, a lungdam a, a lamlam zong om, a khasia a mate, a papai ta ngei ci a, a kunkun zong om in ah, bangbang hi ta leh tua sungah, Topa sungah ei a omte a dingin pen tuni in ah lungmuan om gige hi. Halleluiah. Tua manin ah tuni i thulu ding pen bang hiam cih leh. Ok. Khatvei simkhawm dek guai. Let go and let God hi na, na giate na hopih inla. Let go and let God na ci phot dih vo. LG, mate LG company thei teng khut lam. Puan sawmna ci leh na pa piang in. LG te, ken a tunga LG a khiatna bang hi tam ka cih leh, a company kipat tung lai vel tawm pek hang tun pen life's good ci se ve mate. Nuntak hoih nading, nuntak nop nading in ah, hih zi kheite tai zong mate tuamtuam, tua teng khempeuh ko, tauan a lau hung, tauan a lai hi ung, a cihna dan na hi gige ve. Tua tung pana ken bang phawk ken let LG pen life's good cih pen, life's good taktak thei dida zungpi pen Pasian sung om hi cih pen kiphawk sansan hi ve maw, ei na. Tua manin ah, let go, let God ci-in ah, khahkhia inla, Pasian tung ap in. Ei pau in mate, khahkhia inla, Pasian tung ap in. Khatvei kihopih lai dia i giate mate, khahkhia inla, Pasian tung ap in na ci ngeingai dih vo. Amen. Hi na, tom valek siang valek tan dingin a hanciam sawm ni na. Bang hangin ah hih let go and let God pen bang zahtan thupi hiam cih leh mihingte i nuntakna ah a kiciangtan mihingte i hi a, ei na. I ngaihsutna kiciangtan, i theihna kiciangtan, i septheihna kiciangtan, i hatna kiciangtan, i pilna kiciangtan, i telna kiciangtan, a kiciangtan, a limited tawh a kidim mihingte i hi hi. Tua ahih manin ah leitungah psychology te zongin a gen uh ciangin ah mi hamsia penpente kuate hiam cih leh, mi zawng pente zong hi lo, a tualniam pente zong hi lo, tu laitaka Iran gam khawng a buaina lakah omte zong na hi masa lo in ah, kuate hiam cih leh amau i kiciangtanna theih loh zah dongah mate, na khempeuh tawh a buai tingtung den kei a, amau i control theihna, amau i uk theihna, amau i sep theih ahi lo, mihing hihna tawh sep theih lohpi teng khawngah a lungbuai den kei a, lunghimawh den kei a, lungkham bat laklakte pen mi hamsia pente hi na ci e. Tua ciang en tuni-in ah Pasian sungah a nungtate dingin ah i sep theih loh khempeuh pen banah mate, i khahkhiat ding tampi tak om in ah, tua khempeuh tuni-in ah, Topa Jesu in ah a na lamdang bawlnate khat panin ah tuni-in ah tenkhansa la dingin ah kizong nuam hang in ah, tua ka gen ma deuh in ah, hun ka ngah ciangin ka hih theih zel khat pen bang hiam cih leh, han a pai in ah mualsuangte tungah kiat laite sim thei zel ka hi ve. Tua khat vei kum lang khong pai ta khan ci-in ah, tua ta ka sim khat pan a, nidang zong za ngei veng aw, zong sim kha ngei napi-in ah heng tua ni a ka muh ciang a pen ka phawk, tuni a thugen ni zong kituak sa ka hih ciang ka phawk khat pen bang hiam cih leh, a diak a AD 1000 pan 2000 kim a hih Catholic monk mate, Catholic monkte khat i at le gen khat hi na, ahi zongin a diakdiakin a Anglican Bishop, tua UK a Anglican Bishop, the Crypt of Westminster Abbey te a kivui ciang vua, a mualsuang tung vua at gige den na hi gige na. Tua pen tua ei kim nai khat a han ka paina zong tua khat na duina tua pen bangci hiam cih leh, ka neu lai ina leitung ka khel nuam hi ci. Zong khel ding ina zong ka sawm hi, ka hanciam hi ci. Kong picin zawk deuh teh mate, adult khong kong tun zawk deuh teh leitung pen na lian lua mahmah ina leitung khel ding pen piang thei lo ahih cianga ka gam khel leng ci ina ka ngaihsun hi ci. Tua ciang ka gam khel ding ina zong hanciam, zong vei, zong ngaihsun. Ahi zong ina kong picin zawk deuh, ka kum zong tam zawk deuh teh ka gam nangawn zong na lian lua mahmah ina gam khel nading ina a thupi zaw pen ka city, ka khua khel ding thupi cih pen na phawk ing ci. Tua pan ina ka khua kong khel sawm, ka city ei bang hileh i Chicago, ei kei leh hih Wheaton mate, DuPage emaw, ei kei leh Cook County maw, a tua teng khel ding ina ka hanciam, a tua teng khel ding ina zong ka sawm a ka vei hi ci. Kong picing zawk deuhdeuh a nuntakna khanglang val bang kong zat khit teh a tua nangawn zong na lian lua lai mawk ina tua khuapi khel ding cih pen baih lo lua mahmah cia khuapi khel nading ina a thupi zaw pen pawlpi ahih lam ka phawk ci. Ina tua cia pawlpi khel ding zong ka hanciam a zong thupi ka sa hi ci. Hun hong paipai ina a pawlpi nangawn zong na lian lua lai ina a tua sanga mate pawlpi a khan nading ina a kikhel, a hoih lama kikhel nading ina a thupi pen innkuan ahih lam ka phawk a, ka innkuan khel ding mah thupi pen hi ci ina ka mu hi ci. Tua le ka nuntakna kong bei petpet ding teh ka phawkphawk pen bang hiam cih leh tua khempeuh a kikhel nading a thupi pen kei ka kikhel ding ahih lam ka tel mahmah hi ci ve. Tua bishop pan maw, kei kikhel masa lopi a mi teng ka khel sawm pen, ka gam khong ka khel sawm pen a na piang het lo ina a basic ci ding mate, a foundation a kilamna pen kei ka kikhel masak ding, kei pan ka kipat ding hi cih pen ka tel mahmah hi ci ina a mualsuahna ding ina tua pen a tamzaw hi Anglican bishop te zong na thei zel ina. Hih tak pan bang tenkhansa ngah ka hiam cih leh i nuntakna i cih bangbang ina khat veivei sawltak Paul bangmah mate i pianthak tung ahi zong ina i kilawp, Pasian a dingah zong kisi ngam, kihing ngam ahih cianga na khempeuh pen kihih zo e. Tua mah banga ei i Isaiah sungah mate leng, tai, pai a cih mah banga i tapidaw nuntakna sung, Christian nuntak sung, Christian nuntakna mi level thum om den, mi level thum kiom den ina a leng pawl om, a tai level pawl om, a pai level pawl om ina hih Let Go Let God tung pan ina bang tenkhansa la nuam hiam cih leh en mi lungsim kikhel thei lo, en mi nuntakna kikhel thei lo, en leitung kikhel thei lo ina a hiang a kikhel nadinga i khel theih pen kua hiam cih leh ei na kihi gige. Khat veivei en ei kikhel masa lo ina a dangdang teng i khel nop cianga tua kikala piahtana na om den kei thei e. Tua hi pen tuni ina Let Go Let God ding ina Topa min tawh tha kipia nuam hang. Amen. I tai hunah ei level dana tai lo khempeuh i khel nop leh ei a pan zong mate ei sawltak Paul bang hileh a pianthak tunga mate ama level dan lo khempeuh na hawm thawh kha i cianga John Mark te khong zong mate aman na tonpih nuam khol lo. Amah pen ahi vivet nam hi ina tua cianga amah dan ahi setset nam lote pen tua zong na kituak mel lo dan e ve sawltak Paul. Tua ciang hun hong pai toto, hong picin zawk deuh teh nungzuipite te zong thukim lohna nei napi in a hianga tua nungzuipite i thuneihna nuai-ah na kisubmit thei. Hong picin mahmah a, a nuntakna hong beikuan Rom thonginn sung khong pan lai hong khak teh, Rom laikhakte zong, Timote laikhakte hong gen teh, a neu pente lak pan a neu penpa ka hi, a mawhte lak pan a mawh penpa ka hi, nungzuite lak pan ina a neu penpa ka hi ci ina amah a neu lam hong kiphawk semsem ina Jesu a let lam hong tel semsem ina tua ina kiniamkhiatna namtui pen tuna tua ina Timote tung bang hi leh mate mi khempeuh tawh na kilem theih dingin na hanciam inla lungnem takin a siate hilhin a man lote tai-in mi khempeuh tungah mate thudikna tawh thu na hilh in cih khawng na dingin ka gen nop duh pen bang hiam cih leh i nuntakna i khahkhiat ding pawlkhat om hi ute naute. I release ding pawlkhat om. Kha thu hi ta leh, taksa thu hi ta leh, en khat veivei ei i ei i mihing hihna tawh dia i cih mah bang a kiciangtan khengvalte nangawn pen en kilente ta nuam thei, kipawmte ta nuam thei na, ahi zongin ah tua i khahkhiat masiah, tua i release khiat masiah Pasian nasepna le khutma pen hong tung lo thei hi. Tua manin ah tuni-in ah khahkhia inla Pasian tungah ap in cih mate, in ah let go and let God cih tungtawn in ah, Topa min tawh tha la khawm ni in ah. Okay, Lai Siangtho sim khawm dia, tua pen introduction hi maw. Matthai lian 14, a neu 15 pan 21 sim khawm ngengai ni maw, ZSV pan khat, nih, thum. Hong la un a ci. Okay, sim sawm lai ni. 19. Tua ciangin ngasa nihte la Amen. In ah tuni-in ah tul nga vakna pen theih tek, i tel mahmah tek hi kha in cin, Sia Do Kho Pau le ei mite pen Pasian thu kithei na lua mahmah ta in mate. Tapa tai mang ci leng bang vok kuang gei pan a ngak vive sen kihi in ah. Thei lo ci leng la thei, thei ci leng la tel lo cih kikal khat ah mate. In ah tuni-in ah hih tul nga vakna tungtawn in ah den a khahkhia inla Pasian tawh ap in cih tawh kisai in ah tha la khawm ni in ah. A dia i cih mah bangin ah i theih theihsa zong hi kha in cin, ahi zongin ah, tamzaw Topa Jesu na lamdang bawlna a kigen ciangin ah, a na lamdang le a Topa Jesu i na lamdang hih theihna ki-ul tungah kigen tam mahmah in ah, ahi zongin tuni-in ah a tua lam sangin ah Matthai lungdamna, Matthai at pa in ah ama i atna point of view ci ding maw, ama i mitlim lang tungtawn panin ah hih tungtawn in ah tha la dingin ah, kizawn nuam ahih manin ah na theihsa teng uh pen koi hiam khatte pau le na koih khia phot un la mate. In ah tuni-in ah lungsim kihong takin ah Topa kammal sut khawm ding hi hang ci-in ah kizawn nuam pha hang. Okay, lungdam hang in ah. Matthai Lai Siangtho lungdamna Matthai i sim ciangin ah, Matthai in ah, Matthai zong, Marku ei zong, Luke ei zong in ah, John ei zong in ah, unity and diversity i cih. A tangthu amau bulphuh khat tek nei a gospel hong at uh ahih ciangin ah pawlkhat a masa kung kibang lo. Gentehna dingin ah ei, tu-in ah kei khang thu bang kisut ding hi leh chronology mate, chronology a kipai bang hi leh a kum 96 a suak ahih ciang 96 pan 97, 98 cih dan a kisutsuk ding ven maw. Ahi zongin ah Lai Siangtho Thuciam Thak kiat ciang tua dan a a kum tawh kizui a kiat lo in ah, a Topa Jesu kua hi hiam cih kilat nading a a bulphuh deuh khat uh om in ah, tua a tungtawn in ah tua tawh Topa Jesu a teng khempeuh la a hong at uh pen a tamzaw in ah tua i gospel nga teng maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah Matthai i sim ciangin ah i mitlim lang dingin ah khatna bang gen nuam hiam cih leh, i mitlim lang dingin ah i gen khangno hun ah zong gen mun mahmah kha nang in ah, Matthai in pen Jesu pen mate, Jew-te i Messiah, kamsangpa, honpa ding ahihna. Tua ciangin a nihna ah Daniel a lian 7, 8, 9 sunga Son of Man, mihing tapa, mihing tapa cih ciangah Joseph tapa cih a genna hi lo zaw in ah, tua Daniel i mangmuhna sungah the Son of Man, empire khat khit colony khat khit colony khat hong pai khempeuh zongah a lina, a ngana, a tawpna, tua khempeuh tawh thunei ding pa ci-a Son of Man hong paina ahihnate pawl bulphuh in ah tua kamsanna, tua mangmuhna a tangtungsak Jesu ahihna hong bulphuh mahmah hi Matthai in. Tua ciangin ah tuni-in ah Hih takah na lamdang bawlna sungah ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, Topa Jesu na lamdang bawl khempeuh pen Mate, Marku, Luke, John in ah a bulphuh le amau a ultungsak uh na kibang lo in ah, ahi zongin ah tua 5000 vakna, tua ciang 4000 vakna le tua simsuk sok lai le hang mate, tui tungah Topa Jesu hong paina, Galilee tuipi hong kantanna pen gospel bu li teng sungah vekah na koih sese uh hi. Tua pen bang hang hi ding hiam cih i et ciangin ah bang kimukhia hiam cih leh, hih takah bang gen nuam ka hiam cih leh, Moses bang kamsang kong pia ding hi cih Pasian in ah Moses tungah thuhilhkikna sungah a kamciamna tangtunna khat a kilat mahmahna khat hi. Hih khatvei simkhawm ding, Thuhilhkikna lian 18 a neu 15. Topa na Pasian in nangma sung na sanggamte sung panin kei tawh a kibang kamsang khat hong khangsak ding hi. Note in ama thu na ngai ding uh hi. Tua hi ciangin nidang in zong gen theng gel ing. Tua Topa Jesu hun lai-a Jew-te le biakinnpi nihna lai-a Jew-te in ah amau Messiah a lamet uh ciangin ah tua honpa cih ciang bek hi lo a, hih kamsang, Moses bang kamsang thak hong pai ding cih pen amau a lametpi khat nei hi hi. Tua hi ciangin Mate in ah hih takah 5000 vakna tua thu hong koih ciangin ah i sin theih ding pawlkhat pen bang hiam cih leh, Topa Jesu pen Mate sungah diadia Topa Jesu thuciam lui a kamsanna le mangmuhna khempeuh a kicinna ahihna hong lahna dingin ah a zat mun mahmah pen dingin ah ka gen mah khatna ah mihing tapa hi. Nihna ah David King mate, David suan kumpi ding hi. Thumna ah tua Moses bang kamsang ding pa cih pen Mate in ah na lim bulphuh mahmah hi. Tua ahih manin ah Mate sim ciangin ah bang mitlim langzang dingin ah kizawn nuam hiam cih leh, Moses bang kamsang thak a cih pen Jesu in ah a tangtunsakna, kicinsakna, tua pen tuni-in ah ultungsak mahmah nuam hang. Tua manin ah Jesu le mate a lianzaw Moses thak, Jesu pen a lianzaw Moses thak ahihna pen tua i simna sungah kician mahmah hi. Mate in ah Jesu pen tua Thuhilhkikna a lian 18na sunga kamsanna, Topa in a kamciamna a tangtunna ahihna pen hong sutsuk, hong sutsuk in ah khatna bangah kilangkhia thei hiam cih leh, Mate in ah Topa Jesu thuhilh khempeuh pen lawmpi nga in hong koih hi. Khatna ah mualtung thuhilhna, Topa Jesu gamlakah ni 40 le zan 40 mate, zetna hong thuak khit ciangin ah ministry hong kipatte bang tawh kipan, mualtung thuhilhna tawh in ah. Tua mualtung thuhilhna tawh kipan in bang tangtungsak? Thukham pen koi pan hong pai? Sinai mual pana Moses tung pana hong pai hi ven maw? Tua mah banga Moses thak, Moses sang a lianzaw, kei Jesu in ah, no Jew mite adingin ah thukhun thak, New Covenant, tuni-in ah kei tung pan kong pia hi ci a tangtun nadingin ah mualtung hong kahto a, mualtung panin ah tua i gengen mualtung thuhilhna teng hong piasuk hi. Tua khit ciangin ah mission instruction to the 12 ci-in ah nungzui 12te a sawlkhiatna, tua pen khawng nihna kici in ah, tua tak panin ah vantung ki-ukna tawh kisai, tua pen khawng thumna kici in ah, tua ciangin ah lina ah tua vantung ki-ukna sungah nuntak zia ding, a tawpna ah hun bei hun tua Olivet thuhilhna mate, tua teng khempeuh nga in ah Topa Jesu thuhilhna teng aman hong khen a. Tua a lian 26na i sim ciangin ah tua Topa Jesu sih nading tawh kizom in ah, tua masiah a lian 5 pan lian 26 kikal pen Topa Jesu thuhilhna khempeuh pen Mate in ah lawmpi nga in hong koih hi. Tua lawmpi ngate in bang hong ensak hiam cih leh, Moses tung pana hong kipia thukham laibu nga teng, Piancil, Paikhiatna, Siampi laibu, gamlak vakna, thuhilhkikna nga teng khempeuh a kicinna lahna khat hi ci ve. Halleluiah. Tua hi ciangin Mate simsia i phawk gige ding pen bang deih hiam cih leh, Jesu pen the greater Moses, ahih kei leh the second Moses mate, Moses bang kamsang thak, Moses sang a lianzaw kamsang thak ahihna pen tuni-in ah Mate in ah hong gen na hi gige hi. Tua ciangin a nihna ah ensuk lai lehang, tua 5000 vakna hi zong, 4000 vakna in ah ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, a Topa Jesu in ah a mipite gilkial dangtakna a vakna zong hi mah ei. Tua banah thuciam lui tawh a kizom gige pen bang hiam cih leh, Jesu pen Moses thak ahi mah bangin ah, Moses masa in ah Israel mite saltan a Egypt pan paikhiatpih ven maw. Tua mah bangah Moses thak Jesu in ah Jew mite mawhna hanga saltanna ahi Rome Empire ahi zong, Empire khakhet Empire le tua mah banga leitung mi khempeuh mawhna hanga khalam saltanna pana hong paikhiatpih ding, hong kantanpih dinga hong paina pen hih munah hong lakna hi gige. Halleluiah. Tua Egypt gam panin ah Moses in a paikhiatpihte gampa lakah bang tawh vak? Mana tawh vak hi ven maw. Moses masa in ah mana tawh a vak mah banga, tua Moses nihna hi Jesu in ah no Jew mite tuni-in ah ken na taksa uh banah na kha uh hong vak ding, kei Moses a kicingsak ding kong paipa, hong paipa hi ing ci-a kilat nadingin ah hih 4000 vakna, 5000 vakna pen Mate, Marku, Luke, John in ah na gen hamtang se hi. Halleluiah. Tuni-in ah i gen nop pen i taksa hong vak ding zong hi mah, tua sangin ah a thuk zaw pen i khalam, i khalam a saltanna pan hong hotkhiat nadinga i khalam mana hong pia dinga hong Jesu Moses thak hong paina a gen nuam hi hang. Halleluiah. Tua hi ciang hih ta i muh theih dingin ah nihna, the crossing the Red Sea mate, San Tuipi a kantanna le Topa Jesu in ah hih na lamdang nu, mi 5000 vak khit teh gunkuang, tui tungah hong paina mate, tua kimusuak hi ven maw. Tua the crossing the sea, tua Galilee tuipi hong kantanna, tua tuipi tua Topa Jesu hong paina in pen San Tuipi kantanpih Moses sangin ah kei a lianzaw Moses thak in ah hih tuihualte zongin ah tuite tungah thuneipa ka hih banah khalamah saltanna panin ah tua hong kantanpih ding pa hi ing ci-a a lahna na zong na hi gige hi. Halleluiah. Tua hi ciang Topa Jesu na lamdang bawl khempeuh pen Pasian hi ta ing ei ci-a ama aana latna na bawl na hi lo gige in ah, khiatna nei, gennop nei, deihna nei le thuciam lui a kamsanna le mangmuhna khempeuh a kicin nading a khat khit khat Topa Jesu na bawl gige. Halleluiah. Hi in ah i gennop pen tua lian hi kei zaw in ah, khatna ah a thuhilhna khempeuh pen Moses thukham hilhna etsakna hi. Nihna ah tui tungah paina in zong San Tuipi kantanna etsakna hi. A thumna ah feeding with manna in the wilderness in ah, mana tawh gampalak ah Moses masa in vak. Tua mah banga na lamdang mi 5000 a vak khit teh mi 4000. Tua milompi mate vakna in ah hong etsak pen gampalak ah Moses masa in ah mana tungtawn in ah Pasian in ah Moses zanga a vakna in ah, tuni-in ah Topa Jesu in ah Moses bang ahi kamsang thakpa, Moses sang a lianzaw ken tuni-in ah na taksa kong vak banah na kha uh zong kong vak ding hi hong ci gige. Halleluiah. Jew mite in bel amau taksa ciang tawh na mu in ah, hang Topa Jesu in ah note buaina taktak pen, Rome Empire te khut sung hong tungsak taktak pen mawhna ahih manin ah tua mawhna zung a lakhia dingah kei kong pai hi a, Moses sang a lianzaw, Moses thak, second Moses mate, the fulfillment of the law dingah hong paipa ka hi hi a cihna zong na hi gige hi. Halleluiah. Temkhat en suk lai ni a, den ciang i gen nop teng i gen cian nop nadingin maw. Tua ciangin ah hih takah i simkhawm dia, five loaves equal the five books of the Moses ci-in ah. Bang hangin ah mi 5000 vak nadingin ah muhlum nga le ngasa tawn hong zang sese hiam? Muhlum nga le ngasa tawn pen tua hun lai ding naupang khat tangvalno khat i kham ding ciang hi. Gilvah khopna ciang. Hih takah Matthew scholar ten bang ci hiam cih leh, tua muhlum nga in ah hong etsak pen Moses i laibu ding a i gen thukham laibu nga teng hi a. Tua ciangin ah ngasa tawn in hong etsak pen Thuciam Lui a kamsangte thuhilhna le Jesu Khazih hong pai ding lamsialpa hi ing a ci kamsang John tua tegel a tangtunna etsakna hi na ci hi. Tua ciang tua muhlum nga le ngasa tawn in a kigawm ciang bang? Number sagih mate, kicinna, divine perfection. Jesu Khazih sung kicing cih hong etsak gige kawm zong na hi hi. Halleluiah. A na lamdang zong hong bawl, tua mah banga Thuciam Lui a kitangsam khempeuh kicin nading etsakna zong Topa Jesu in hong pia na hi gige. Halleluiah. Tua tak panin ah zong i theihtheihsa ding ahi, A cian lai teng pen kaihkhop ciangin ah bangzah ci, 12 ci ven maw? Tua tengin pen hong etsat zong bang hiam cih leh Israel mite beh 12te khempeuh i kha gilkial dangtakna pen hong pia dingin ah kei Moses thak Jesu ka hi a ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i nuntakna Jew mite mahmah khat veivei ei i buaipih pen i taksa hi-in ah, a hiang Topa Jesu in ah tua taksa dam nadingin ah na kha uh tuni kong damsak masa ding ahi ci na hi hi. Halleluiah. Tua hi ciangin a tawpna ah Jesu in hih na lamdang tungtawn a mi a vakna in ah hong etsat gige pen Messianic banquet ci-in ah, a diakdiakin ah tua biakinnpi nihna a nungta Jew mite in ah a lamet mahmah uh Messiah pen bang hiam cih leh, Messiah hong tun ciangin ah tua Messiah in ah Moses in ah gampalak ah manna tawh i pu i pate vak mah bangin ah tua Messiah thak i lamet pa in ah hong tun ciangin ah pawipi mate, feast ahih kei leh banquet, pawi khamna, an lum pawi hong bawlpih ding hi ci-a amau na lamen gige hi. Tua hi ciang hih Topa Jesu a na lamdang 5000 vakna le 4000 vakna in ah hong etsat gige khat pen bang hi lai hiam cih leh, Jesu Messiah in ah ama i banquet mate, ama i ankuang umkhopna pawi hong piak ding, a kha lamah hong piak ding pen etsatna zong tua pen a na lamdang bawlna hong zang na hi gige hi. Tua hi ciang a dena i sim 19, a neu 19na sungah tua hiah Topa ankuang i lum nading hong kipatna zong tua na lamdang bawlna na hi gige hi. A sihna le thawhkikna tengin ah a kha lam tawh kisai a ankuang um nading hong piakna dingin ah tua mah bangin ah hih a 5000 vakna in zong Topa Jesu i Messianic an pawi bawl nading pen hong na ensak na hi gige hi. Halleluiah. Tua i Topa Jesu in ah a hih khempeuh pen tuni-in ah deihna nei vive a sep a bawl lam pen tuni-in ah a gen phapha nuam hi hang. Ahi zongin ah Jew mite in ah amau tua Jesu pen tua ciang dingah na mu lo in ah, a taksa kamsangte lakah khat ciang ding khawng bek a na tuat in ah mate, na lamdang bawl thei ta ei, a nong vak thei ta ei cih ciang ding khawng bek a na mu ahih ciangin a gilvah nading ciang bek vua na zawn, a gilvah nading ciang bek vua Jesu na zui uh hi. Bek tham lo, tua hun lai-in ah tu hun bang hi leh tapong tuamtuam, nidang in zong i gen ngei, tapong tuamtuam tam ahih manin ah, tua ciangin ah tawlanzi zong tam ahih manin ah, tuate lakah Jesu pen tawlanzi ding khat ding ciang khawng na mu ahih ciang vua, a Jesu i piaknop taktak kha lam gilvah nading pen amau tua tan a Jesu na mu lo kha hi. Ahi zongin tuni-in ah en Topa Jesu pen Moses thak, halleluiah, Moses masa i sep khempeuh a kicingtaksak ding Moses nihna. Tua Moses nihna in ah Second Exodus i cihcih paikhiatna nihna ahi kha lam saltanna pan, halleluiah, kha lam Egypt saltanna panin ah hong paikhiatpih pa zong ahi a, tuni-in ah na lamdang bawlna hong etsat gige pen Jesu pen i kha lamah i Moses thak pa ahihna hong ensak gige na hi hi. Tua ahih manin ah den ciang zong i ankuang um ding pen in ah bang hong ensak gige hiam cih leh, Jesu Khazih pen i kha ading, i taksa adingin ah Messiah pa na hi hi. Halleluiah. In ah hih tungtawn in ah tua teng pen a information mate, a context ci pak ni in ah, i gen nop taktak tun pai pan ni in ah, hih tung panin ah i sin thei ding mate, thu li khawng en sun in ah tua tawh tuni tha la khawm ni in ah. A neu 19na khat vei hong sim kik lai ning maw. A neu 19na khat vei sim khawm lai dia guai. Tua khit ciangin mihonpite lopa tungah a tusak hi. Anlum nga le ngasa nihte la-in vantung lam ento a, thupha a piak khit ciangin anlum balkhamin nungzuite pia a, nungzuite in mihonpite lakah a hawm uh hi. Amen. Khatna bang ci? Anlumte, anlum nga le ngasa nihte la-in. Tua manin a neu 18na bang ci hiam cih leh, i deihna lian, amah in tuate ka kiangah hong la un. Dena i gen pen a context ci ding mah, theological context ci ding ah, tuni-in ah i nuntakna ah hih thu li teng kisam mahmah hi. Topa na lamdang i muh nadingin ah Topa Jesu in ah a neu, hih takah a neu 15, 16na bang hi leh, a nungzuite i dinmun thei gige napi in mate, John sung bang hi leh a ze-etna in ci sese lai ve maw. Hih tak pan a khatna i sin theih ding, i nuntakpih ding thu pen bang hiam cih leh, I simkhawm le khatna ah, nuntakpih ding thu hi-in ah Jesu kiang paipih ap. Topa Jesu in a lamdang a bawl khempeuh dena i gen mah bangin ah Pasian hi ta ing ei. Tuhun bangin ah superhero te dan a mate, ama i power tawh, power lah nading khawng a lamdang a bawl zau na hi peuhmah lo in ah, mihingte i cooperation ci ding maw, mihingte i kihelna lo tawh na lamdang na bawl lo. Halleluiah. Tua hi ciah Topa Jesu in hih takah khatna bang ci? Tua mohlum nga le ngasa tawn nihte hong la un, ka kiangah hong paipih un. Khatna ah. Tuna i nuntakna ah Topa Jesu in hih ah dia i gen mah bangin ah mohlum nga le ngasa tawn nih hong etsakna gen hang. Tuni-in ah i nuntakna ah, ei nuntakna ah mi khat bek i a kham ding, innkuan khat bek i a kham ding. Ahi zongin ah Jesu khut sung hong tua mohlum nga le ngasa tawn nih mi khat bek, naupang khat bek i kham ding pen Jesu khut sung hong tun teh mi 5000 valin kham hi mawk e vaw. Halleluiah. I simkhawm dia tua Pasian in i neih lohpi khat nih thum. Pasian in i neih lohpi hong ngen, hong kal ngei lo hi. A nuai sim lai ni. Mi khat bek kham ding Jesu khut sung hong tun teh mi tul tampi kham ding hong suak hi. A nuai ah, i neih sunsun hih theihna tawmno khat bek hi phial le zong thumang tak le phal takin Topa tung i ap ngam, piak ngam le Pasian in tua tawh na lianpi sem thei hi. Halleluiah. Topa Jesu na lamdang bawl khempeuh i et ciangin ah mihing lam panin ah kisukhiatna na kal den hi. Ei na. Kana khua mopawi na lamdang bawl laitakin ah belte kaikhawmsak ei. Tuite dimsak ei. Tua khit ciangin ah Topa in ama lam pan a sep ding teng sem hi. Tuni ah tua mah bangin hih takah zong bangteng Topa tungah i puak ding om tam? Bangteng Topa tungah i ap ding om tam? Dia gen mah bangin ah i khahkhiat ding pawlkhat, Topa tungah i ap ding pawlkhat tuni-in ah bangteng om kha tam? Tua i ap ding teng ap masa lo, tua khahkhiat ding teng i khahkhiat masak kei leh Topa i khut mah bel kimu kha lo ding hi. Tuni-in ah i nuntakna ah tua khahkhiat ding teng a khahkhia ngam ding, tua piak ding teng a pia ngam ding, ap ding teng a ap ngam dingin ah tuni-in ah a thakin Topa in thupha hong pia hen. Halleluiah. Nihna ah looking up mate, vantung lam en to. I simkhawm dia Pasian thuneihna khat nih thum. Pa Pasian thuneihna tung kingakna le phawkna hi. Pa Pasian deihna geelna mitsuanna hi. Thupha hoih khempeuh tunglam pan hong pai hi. Tunglam ettohna pen Pasian thuneihna le hih theihna, sep theihna tungah bangci kingakna hi. Halleluiah. Topa Jesu in tunglam nga a lungdam kohna hehpih phatna a neihna in ah ei tungah hong gen gige pen Jesu in a Pa i sep theihna, hih theihna tungah a kingakna pen hong gen na hi gige hi. Halleluiah. Topa i khut mah i muh nadingin ah tuni-in ah Topa i sep theihna tungah i kingakna Topa in hong kal hi. Topa i hih theihna tungah i kingak ngamna Topa in hong kal hi. Topa i thuneihna sungah i ki-ap ngam a, i lungmuan ngamna Topa in hong kal gige hi, ute naute. Tua masiah Topa khut mah pen ei tungah hong tung kha lo ding hi, kimu kha lo ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in hih na lamdang a bawlna tungtawn panin ah hong hilh leh i nuntakpih ding thu nihna pen bang hiam cih leh Pa Pasian thuneihna le hih theihna tungah kinga, ki-ap, nungta kalsuan. Halleluiah. Tua tunglam ettohna i cih ciang Topa thuneihna, Topa hih theihna tungah kingakna le mitsuanna hi. Halleluiah. Tuni-in ah tua a nei thei dingin Topa in thupha hong pia hen. A thumna in lai ni. A thumna pen bless mate, Topa Jesu in ah tunglam, vantunglam ento in ah thupha pia. Bless all give things. Lungdam ko hehpih phat. Simkhawm ni, Jesu lungdam kohna khat nih thum. Jesu lungdam kohna pen a piang thei lo ding dinmun ah kisapna khempeuh kicin nadingin a Pa kicin mahmahna a phawkna ahi hi. Halleluiah. Hih takah thupha pia hehpih phat cihna in ah Pa Pasian i kicinna hanga lungdam a ko. Halleluiah. Pa Pasian i sovereignty hih theihna khempeuh banah ama i provision hong sik ding kicinna pen Topa Jesu in tel lua i ciah tua pen hehpihna phat, tua pen lungdamna ko khol hi. Halleluiah. A nuai a simkhawm lai ni, Jesu in na lamdang kha, nih, thum. Jesu in na lamdang pian nadingin thu ngen lo a, lungdam kohna tawh Pasian na lamdang bawl ding lampi na sialin na muak hi. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak deuh guai tua. Topa Jesu in na lamdang ding thu na ngen lo inah, na lamdang pen Pasian khut sung om tel luai cianga, tua Topa in a sep theih nadinga lungdam kohna le hehpih phatna tawh lam na sial hi. Halleluiah. Ahih kei leh khat lam pan ci leng, tua hehpih phatna lungdamna tawh na muak hi. Halleluiah. Tuni inah i nuntakna tua lametna le upna tawh lungdam kohna tawh muak thei dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Okay, a lina simkhawm dih. Jesu in, khat, nih, thum. Jesu in a omsa tung bekah lungdam ko lo a, lungdam kohna tawh Pasian sik ding, piak ding thupha na dawn tuah hi. Halleluiah. Pa Pasian i sep theih ding teng khempeuh Topa Jesu inah um lua tel lua ahih cianga, a lampi a sial nading a zawi pen bang hiam cih leh lungdam kohna hi ci hong lak na hi gige. Halleluiah. Hehpih phatphatna, lungdam kohkohna tawh Pasian na lamdang ding teng pen lam a sialsial, lampi a honghong na hi hi. Halleluiah. Tuni i nuntakna tua a lungdam thei lungtang hi cihcih a thupitna tua hi. Halleluiah. A lungdam thei a, Topa hoihna le Topa hih theihna a musiamten hehpih phat ding mumu, lungdam koh ding mumu, tua mah banga lungdam ding hong paipai. Amen. I Topa Jesu in tua lesson pen hih a na lamdang bawlna tung pan hong pia na hi gige hi. Thupha na dawn tuah hi. A tawpna a lina simkhawm ni maw. Jesu in, khat, nih, thum. Jesu in anlum a bal khap khitteh a pun pat mah bangin midangte tungah thupha i suah theih nadingin Pasian in ei mimal nuntakna hong balkham khenkham masak kul hi. Halleluiah. Topa na lamdang bawl, mi tul tampi gilvan eng, 5000 ci hanga tua pen pasal tingteng hinah, zi khat ta khat nei le a tawm pen 10,000 val hi dih ven maw. Tua teng gilvah nadinga naupang no khat i kham ding a zang thei Pasian in pen tuninah ei nuntakna zong zang thei lua hi, ute naute. Ahi zongin tua tan i tun nadinga thupi pen dinga i gen teng banah hih a tawpna pen balkhapna kisam hi. Khat lam pan ci leng kitapzanna kisam hi. Khat lam pan ci leng kisurrenderna, ki-ap ngamna kisam hi. Anlum balkham, tuninah i nuntakna zong Topan bangteng balkhap ding om lai tam? I lungsim ngaihsutna ah, i lungtang kisaina ah Topa zia tawh kituak lo i balkhap ding om kha tam? I nisim nuntakna ah, i kampauna ah, i zongin ah, i zongsatna tuamtuamte ah Pasian in a balkhap ding bangteng a om lai tam? Tua balkhapna lo tawh tuninah punna om lo hi. Balkhapna lo tawh multiplication om lo hi. Tuninah leitung tangthu zong Pasian, hih Khristian tangthu le zong a tuam deuh a Pasian mi a zatte zong en le hang, a nuntakna vua balkhapna a neite na hi gige hi. Khenkhapna a neite na hi gige hi. Hih takah khenkham balkham a tek Leo a Greek a i et cianginah kituamsehna zong na pha hi. Detach, mate, kikhenkhia cihna zong na pha hi. Tuninah bangteng pan i kikhenkhiat ding kisam ding hiam ei thu umte? I gengen mah bangin tuhunte i confident i thubulphuh mate hagios i ci mah banginah tuhunte a um tawh a um lo tawh, a bia tawh a bia lo tawh pen kihel zau mangta inah Topa Jesu mate khaici vawhpa gente mah banga tuhunte khaici man le man lo lo zong kitel nawn lo zah donga kihel zau mangta. Tua hi ciah tuninah i kikhenkhiat ding pen bang mun teng kisam ding hiam ei thu um mite? Halleluiah. Tuninah Topa khutma i muh theih nadingin, Topa na lamdang bawlte i muh theih nadinginah tuninah khatna ah lungdam kohna. Halleluiah. Lungdam kohna tawh Pasian sep theih nading le Topa i hih theihna lamsial a. Halleluiah. Topa kiangah ap, Topa kiangah nga. Lungdam kohna, tua ciangin a thumna bang, tunglam etto mate, Topa hih theihna, Topa sep theihna muak kawmsa a i nuntak a, tua ciang a thum, a lina dingin a, i tawpna dingin a, kibalkhamna, kitapzanna, kikhenkhamna, nuntakna, tuni-in ah Topa in hih li teng pen hong kal gige hi. Halleluiah. Hih li teng tungtawn khit ciangin ah Topa khutma, Topa i nuntakna a kisam bangbang ama i khutmate pen Topa in hong pia ding hi. Halleluiah. Tuni-in i nuntakna bang mun teng balkhap ding kisam ding hiam? Bang mun teng khenkhap ding kisam ding hiam? Hih teng li in hong etsak zong bang hiam cih leh, tua i nek khawm i cih, kei bang nek khawm cih kammal sangah pen Pasian ankuang mah ci nuam pawl hi-in ah. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah hih ankuang umkhopna sungah fellowship, communion cihcih mate, tua khempeuh in ah hong etsat gige pen, tua teng in ah zong Topa tawh ankuang i umkhopna sungah i lungdam koh zia ding hong hi leh, i kitawmseh zia ding hong hi leh, hehpih i phat zia ding hong hi leh. Halleluiah. Tua manin ah tuni-in ah a 5000 vakna ciang bek a a na lamdang bawlna banah tua in ah hong etsat pen Jesu pen Moses masa sangin a lianzaw, kamsang, tua ciangin ah siampi zong ahi, tua ciangin ah the Son of Man, mate, mihing tapa zong ahihna kicinna hong lahna banah tuni-in ah i nuntakna ah hih thu li teng tawh mate, nisim nuntakna i kalsuan ding pen Topa khutma i muh nading, Topa na lamdang sepna i mimal tungah i muh nading hi. Halleluiah. Tua manin ah simkhawm zehzah ni mah, tawp nadingin ah, khatna ah, na kha lo, hih pen kei a hi kei, sorry. Hih pen i la pen hi pen. Ina dena li teng maw. Ina. Khai pen a tong zui vo maw. Jesu kiangah paipih, apgaih. Halleluiah. Tuni-in ah i nuntakna bang teng apgaih ding om ding hiam? Bang mun teng ap nai lo hi hiam? Halleluiah. Ei nopsakna ciang teng bek ap maw, ahih kei leh a vekpi-a ap? Ei i sep nop pawlkhat lai teng zong ap nai lo maw? Tuni-in ah Topa in a vekpi-a hong pia un, a vekpi-a hong paipih un a cih mah bangin tuni-in ah i ken ding, i piak gaih ding tuni-in ah bang teng om lai ding hiam? Tua mah bangin ah a nihna dingin ah nu le pate zongin ah, ei kuamah khempeuh, tu laitakin ah i pawlpi ahi zong mate, Topa Jesu tawh a kisukha khempeuh nuntakna pen maw, ute naute, kibang ngiat lo hi. Singlamteh nangawn zong Jesu tawh a kisuk ma pen manga zong kiman nuam lo. Roman, Greco-Roman tenah manga zong a deih loh uh, leitangin zong sukha kei hen la, vanin zong sukha kei hen cia, van le lei inah a deih loh zah dong dingah a lai-ah om dingah a kikhai singlamteh, tua dingah a kizang singlamteh hi a. Ahi zong Jesu tawh hong kisuk khak a kipaninah a omna mun hong kilah hi. Halleluiah. Mihau penten inah kizep nadinginah a ngawng ding hong zang uh hi. Cidam nading tenah amau i etsat nadinginah zato khempeuh in amau etsat nading zang hi. Jesu tawh kisukha peuhmah a nuntakna uh kikhel hi, ute naute. Tua mah banginah i nuntakna, innkuan sung ciang ding tawh a nungta, hih pawlpi khat a ding ciang tawh a nungta, ahih kei leh ei Zomi sung ciang ding tawh a kizang a nungta ahih leh zong Topa khut sung tung peuh leng Topa in tul tampi gilval ding hong zang thei hi. Halleluiah. Tuni-ah i siamna, i kivakna, i hih theihna khempeuh zong Jesu khut sung hong tung peuh leh Topa in mi tul tampi gilval nadingin a pungsak thei hi. A punzia ding pen ei buai ding hi lo a, i ki-ap ding pen ei buai ding hi. Bangci khan ding cih pen ei buai ding hi lo a, i ki-ap ding le i ki-surrender ding ei buai ding hi. Tuni-inah tua sep ding teng a sem thei ding Topa in thupha hong pia hen la. Nihna ah, hehpihna tawh zui vo, vantung lam en to. Tua a tawpna, khualo i kilaih pahpah inah. Vantung lam en to cih ciang a bang, Pasian i hih theihna, mate, Pasian i sovereignty, Pasian i sep theihna khempeuh tungah kingakna hi. Halleluiah. Hehpihna tawh i taklam khutte lamto ngeingai dia guai. Hinah tua teng lamto ninah a tawpna, mate, tunglam ettohna pen cih simkhawm le, khat, nih, thum. Tunglam ettohna pen Pasian thuneihna le hih theihna, sep theihna tungah kingakna hi. Halleluiah. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. A thumna bang hiam cih cianginah lungdam ko. Halleluiah. Lungdam kohna tawh Pasian i sep ding teng muak, lungdam kohna le hehpih phatna tawh Topa i na lamdang bawl ding ngen hi lo inah, a na lamdang bawl ding pen lampi sial. Halleluiah. Halleluiah. Topa i na lamdang bawl ding pen a ngen ngen ciang hi nawn lo ding inah, amah hong bawl ding hi ta hi ciangah a lampi sial ding hi ta. Halleluiah. A lampi tangtaka Topa in hong sep thei inah i lungsim kongkhakte puah a, i ngaihsutna, i muhziate, i kha mitte, i kha bilte, i kha lungsimte khempeuh puah a, tua lampi a sial nuntak nadingin ah Topan thupha hong pia hen. I tawpna ah bang simkhawm ni, balkhamna kha ni thum, balkhamna, khenkhamna pen a na mahmah hun hi a, ahi zongin tua hun pen Pasian ama adingin zat theih i suah nadingin hong sek, hong tat, hong puah hun ahi hi. Khutbetna tawh kipsak ni. Halleluiah. Tuni-in ah tua balkhamna pen khat lam pan ci leng brokenness, kitapkhamna, kitapzanna season hun hi a, ahi zongin tua lo tawh beel, mate, beel, Hezekiah sungah gen mah banga beel hoih mahmah khat a pian theih nadingin ah satvui satzan dikdek in ah, tua khit ciangin ah tungman tawh, mate, a kisuih kik mah bangin ah tuni-in ah kitapkhamna, kha lam kitapzanna lo tawh punna om thei lo hi. Halleluiah. Jacob zong a khe a broken masiah, kha lam a broken masiah, minam tampite pa Israel cih min na ngah lo hi. Taksa thu ah bel hau mah hi. Neihsa lamsa a millionaire, a multi millionaire hi inteh. Ahi zongin ah Israel a ngah theih nadingin ah kitapna, khelbaina na kisam hi. Tua mah bang i nuntakna zong i pun i khan a mite ading thupha i suah kei nadingin ah kikhenkhamna, kibalkhamna kisam hi. Tuni-in ah kha lam, kha lungsim, kha mitte ah, i kha lam nuntakna ah tuni-in ah khenkhap ding, i balkhap ding bangteng om kha ding hiam? Tuni-in tua teng khempeuh kha lam operation tuni-in ah Topa ankuang i um kawmin ah a nei thei dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia hen. I vekpi-in ding to ni a, siate, mate, Topa ankuang umna ding a mun la to ding hi. Tuni-in ah hih thu li teng tawh Topa in mimal kim thupha hong pia hen la, ama dingin ah a kizang thei hai ding bangin ah Topa in mimal kim thupha hong pia hen.